Rute ba adventure ne'ebé mak hanesan Metinaro, Fatukero, Rai-Buti Keon, Iliheu, Labubu, Aikurus, Tula Takeu, Remexio, Dare no Dili. Inisiativa husi off-roader sira-ne'e atu haree besik dalan ne'ebé mak ema nunka tama hodi haree rasik paizajen furak husi fatin sira-ne'e, liuliu haree ba poténsia turizmu ne'ebé mak bele atrai turista lokál no turista rai-liur. Sira ne'ebé ke ita haree dehan katak iha posibilidade para atu sai fatin hanesan turizmu, fatin ne'ebé ke virjen, fatin ne'ebé ke di'ak duni ba aban-bainrua. Timor-Leste iha paizajen turizmu ne'ebé furak, ema barak mak seidauk deskobre. Tanba ne'e, ho prezensa off-roader sira iha fatin refere atu bele esplora fatin furak ne'e, sai fatin destinasaun ba ema sira ne'ebé mak hakarak vizita mai iha Timor-Leste. Maski ho dalan ne'ebé aat, maibé la hamate espíritu off-roader sira-nian atu deskobre kondisaun dalan hirak ne'ebé mak ema nunka liu. Off-roader sira sente kontente ho aventura ida-ne'e, hanesan meius ida atu espresa sira-nia sentimentu nu'udar timoroan ne'ebé hadomi natureza Timor nian. Maski iha dalan klaran tenke hasoru difikuldade kona-ba kondisaun estrada, kareta sira tenke mout, maibé ho espíritu ne'ebé hakarak deskobre kondisaun dalan iha Timor-Leste, ho esforsu an konsege ultrapasa dezafiu sira-ne'e. Clementino Maia, GMN.